Rimchaksoa sakantikon changsatai ia angni chonbegipa channel-ona. Da·alni date 17, ja 6, 2024. Ian da·alni date-ko na·simangna skanggipa mesokatchenga. 17, ja 6, 2024 da·alni date. Da·o an·ching kal·gimin result-ko nirangna gita man·gen. First round-ode 31-ko kal·aha. Second round-ode 39-ko kal·aha. Uan Sunibar salni result-ko na·simangna mesokatenga. First round-ode 31, second round-ode 39 mo. Uan Sunibar salni result-ko na·simangna mesokatpilenga. Na·simang name dake knairangbo. Da·al salni bakoba anga na·simangna roktok angni jekon target man·a uko ia video-ni through share ka·atenga. Na·simang namnikgenchim ong·ode kal·bo. Namnikjagenchim ong·ode na·simangsa pangchaka. Na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode 10K views complete ka·na gita jotton ka·bo aro like-koba chakchikgijan ka·sagenchim ong·ode 1K like-ko complete ka·na gita jotton ka·bo. Video-rangko namnikgenchim ong·ode saksa sakgipinna share ka·na gitaba gualnabe. Jedakode saksa sakgipinchinaba angni video sokangna gita man·gen. Basakobade nampete video-ba success ong·na gita man·a. Indiba salantide success ong·na gita man·jawa. Salsaba salgni success ong·janigimin video-ko galchipgenchim ong·ode, success ong·ani salode na·simang video-ko nijagenchim ong·ode na·simangnan loss ong·gen. Unigimin regular video-ko nina gita jotton ka·bo. Unode na·simang salsaode nampete success ong·aniko nikna gita man·gen. Da·al salni house-de 2 house, 7 house. 2 house, 7 house. Ia 2 aro 7-oni angni nambate nikbatgipade 2-ko nambate nikbatenga. Da·ode ending, 5 ending, 0 ending. Ia 5 aro 0 ending-ba re·baani chance donga. Iakoba na·simang kal·na gita skenchim ong·ode kal·na gita man·aigen. Direct 25 dake kal·aniba chance donga. Ia 2 house important ong·anigimin ia direct 25 dake kal·aniba chance donga. Na·simang ia 2 house-ko bang·bate kal·batbo. Aro ianoniko goti tarieba kal·na gita man·aigen. Ianoniko goti tarieba kal·na skenchim ong·ode kal·bo. Ianoni important ong·batgipade ia 2 house important ong·batenga. Na·simang ia 2 house-ko ianonikode bang·bate kal·bo. Aro gotirangko tarie kal·na skenchim ong·oba ianoniko nangdimgrike kal·na gitaba man·aigen. Ianoni angni target-de ia 2 house nambate nikbatenga. Anga na·simangna 7-kode normal on·atenga. Ia 7 house-de normal. Da·ode anga na·simangna full hit number-ko mesokatenga. Ian 25 number, 20 aro 28, 23. Ia full hit number-ni 2 house-ni goti ong·a. Aro 7 house-nide 72, 73, 78, last 75. Ian 7 house-ni goti. Ianoniko angni nambate nikbatgipade ia 28, 25-ko nambate nikbatenga. Na·simang video-ko namnikgenchim ong·ode 1K like ka·bana gita jotton ka·bo. Da·ode hit number-ko mesokanggen. 02, 07, ian 0 house-ni, aro 03, 08. Ian 0 house-ni gotirang ong·a. Aro 82, 87, 89, 83. Ian 8 house-ni goti ong·a. Ianoniko angni nambate nikbatgipade ia 02, 82. Na·simang iarangko kal·na sikenchim ong·ode kal·bo. De, da·alni video-de ianon dontongnaha. Dakemingna na·simang sakantikon mitela. Sakantikon bye bye.